ndazisiya tinapita ku health break ndabweraso kwabwera nduna a transport ndayimikaso point of order alankhulaso mmene mujazili pa Hansard mukhoza kachita check kuti Blantyre I see you, I will recognize you just now mpaka na aloweraso mafunso achakutha kuti ineyo ndisafunse ndino ine ndimadabwa chifukwa ndinayima ano kwa afunso kodi chimene simukundipasira mpata ndizani mandisankha kale kuti ndilankhule zoyankha zake akuti ndikuchita mwano chifukwa ndafunsa nde andipasa 105 akuti masiku 5 ndisakhale mpaliament ndiye ndimafuna ndiawuza akazombo ndi gulu lawo la Congress kuti nyumba ya Malamulo iyi CIMCP nyumba ya Malamulo ndi awina aliyense ine sinabwere kuno kuti ananditumiza ndichakwera kapena kazombo iyayi nabwera kuno ifoti anthu akwathu anandivotera kuti ndibwere kuno inenso ndikuyenera kupasidwa ulemu nyumba muno ngati member of this house koma zimene zikuchitika izizi tikuziwa chifukwa akambirana zana kufocus kwawo kuti anthu angapo kuphatikizapo ineyo asatilole kulankhula ndinaziwa kuti lero sandilola kulankhula ndimayimira dala kuti ndione ndizoonadi ndiye mwaziona nokha lero kuti sakufuna kuti tizilankhula koma chimene ndimayimira ineyo kuti ndilankhule ndimafuna ndifunse dziko ndifunse boma kuti lilankhule zoona ku dziko zana tamva president akunena kuti akusazika kunena kuti akufuna apite ku Dubai akagule mafuta a dziko ndimafuna ndifunse kuti kuyambira liti president wa dziko akupita akagula mafuta kunja sizinachitikepo tikuziwa kuti kumene amapitako kumene akupitako sikuti akagula mafuta koma akukaona zinthu zawo kumene kuti kuzoti agula manyumba ambirimbiri ku Dubai akuyendera zimenezi tinalibe forex mpaka nakhala pansi pano bungwe la WFP ndi bungwe la ku America atipasa $, kuti tigule chokudya tithandize anthu athu akutenga ndalama imeneyo kuti azikayenda nayo izizi ifeyo sitilola izizi ifeyo ngati Malawi sitilola komanso ndiawuza akazombo kuti iwo ndi MP ngati ndemwe palibe chabwino chimene timachiona palibe kuti iwo ndiwophunzira kapena kuti china iye andife chimozimozi tipasane ulemu ngati tonse ndife ma MPs nyumba iyi ndi awina aliyense siyachipani ya tikabwera kuno azitilola kulankhula ndifake timalankhula ano kwa inu kumakhanga tife achipongwe ndiye 5 days andipasayo ndikagwira ndibwera ndili nawo